قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. فلهذا السر أدعو في يساري وعساري، أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، إنها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما ذاق البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى، ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى، فلله الآخرة والأولى. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان
بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وصعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدرها تقديرا صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة ثم الصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد فيا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم طبتم جميعا وتاب منساكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. أسأل الله رب العباد الذي جمعنا في بيت من بيوت الله وفي هذه الدنيا الفانية التي لا تساوي عند الله جناح بعوضة نسأله جل في علاه أن يجمعنا دائما على طاعته وفي الآخرة مع خير خلقه إنه محمدا صلى الله عليه وسلم في جنته ودار إقامته إنه ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد فنحييكم بتحية إسلامية تحية أهل الجنة في الجنة ألا وهي السلام قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
aray musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam ɓaawo e yettude o allahjo haanaɗo yettede ko haana yettede ko fof ko allah ɓuri handude e yettede ko waɗani en ko wawata ko limade wawata ko moftade o inni wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha si on konti nemaji ko allah nemini on ko o wawatani moftude anda ko ɗi jelu aray no tawa e nemaji ɗin o moɓuɗo en tagi en waɗi en bani adama o yitti o waɗi en kadi ko en julɓe ɓaawo wadde en julɓe kadi o addi en jarribori en addugol ɗon e hoore o aduna ndaalgol ko honno gollirte ɓaawo waddi en ka anndaɗo kadi o jarribori en enen ɓe tooliɓe ɗo argol e leyɗe porto Europe tawata fewndo ɗo ko ɗo wonɗen e wuurude ko jarrabuye molanode ni ɗum ɗo ko yo jarribo en o ndaara se yettaymo e si tawi en yeddaymo yo allah waɗu e yettoɓe harana yeddoɓe haray ko angal jonnugol yewtere nden inchallah en fottiɗo e suudu jeyandu e cuuɗi allah subhanahu wa taala ko ɗum woni juulirde wonde e nde saare almani ɗo ka wiyete Dortmund hande e nde ñalade ñande 30 lewru jooɓuru hitande guluuje 215 jibinede annabi Isa alayhi salam haray ɗum hino hawra ñande 12 sabbordu suumaye e hitande wulure e 436 firkune laaɗo sallllahu alayhi wa sallam en fottiga juulirde ɗo fi waɗgol yewtereji ko yowdiri yewtereji l'islam yo allah waɗan en fof meɗen hara joddi mum ko aljanna haray ko woni waɗande en yewtere nden inchallah ɓaawo en nanude o mo gaddima ɗo ɓe sukaɓe ko janggani en ɗo ayaye Qur'an ɓaawo en yiwde kadi o programme waɗaɗo ɗo yo toro allah subhanahu wa taala yo allah ko yaññu o nokku ɗo ɓuri ni ɓe jannguɓe Qur'an o ɗo kadi yo allah newnanɓe ɓe wawa timminde hunjagol deftere allah nde aray ko waɗanta en yewtere nde ɗo inchallahu si muuyowo muuyi ko ɓe wontirɓe ka sengo a ñaamo ɗo ara minen iwruɓe Bruxelles ɓen haton jinaka yeeto ɗen ko kamɓe woni homɓe kono hawnaki haray wonɓe gaɓen no haton jini andugol ko kamɓe woni homɓe iɓe maake fadilatu al-cheikh al-akh al-fadil oustaz Ahmadou Ba hafizahullah aray ɓeɗo ko nder Bruxelles woni ko ɓe tooli aray ko ɓeɗo woni naibu amiru da'awa on kala ko yowndiri programme ji fi noddaɗuɗi ɗin fof haray e nder leydi Bruxelles ndin haray ko yowndiri e ɗuɗal ahlu sunna wal jamaa haray kadi ɓe tawa kadi e imamuɓe ɓen kadi ka juulirde guinéen wonde nder Bruxelles hino wiye masjidu Bilal radiyallahu ta'ala anhu wa arda haray ko kamɓe woni ko waɗanta en ɗo yewtere nden inchallah yen wo ko allah subhanahu wa ta'ala woni ko newnaniɓe haray ko honnum ɓe yewtata en haray ko honnu woni golle julɗo ko honnu woni rôle julɗo e nder société mo woni e wuurude o ko honnu woni golle julɗo hakkude yimɓe ɓe woni e wuuridude ɓen foti ko julɓe tun o woni e wuurude hakkude muɗum foti ko kanko e julɓe ɓe wona julɓe foti ko kanko tun e ɓe wona julɓe tun ma ɗum hara fof hino jillodiri en anda e an julɗon ko honno hanuɗa wuurirgol hakkude ɓeeɗo si tawi ka meɗen nun hara darsji ɗin ɗi wonda e nafoore ha enen ɗo noon hiɗen wuuridi eɓe wona julɓe ɗen hani andugol ko honno hanuɗen wuuridugol enen e maɓɓe anda kadi so tawi ko an e julɗo ko honno hanuɗo wuuridude ko honno hanuɗo wondirgol ara inchallah ko angal julnugol miɗo toro allah yo allah hawren dimɓe kamɓe wonɓe wadde yewtere nden ko yaadi e deftere allah nden e sunna nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam nomi torortamo noon kadi yo allah waɗu en enen wonɓe heɗitade yewtere nden ɓen ɓe hino heɗito yewtere ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden ko ɓe nafitora aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim falyatafaddal mashkuran ma'jura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، أيتها الأخوات المؤمنات، الحضور الكرام، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثم أود أن أشكركم جميعا وأشكر اللجنة التي قامت بهذا الأمر الجليل، لجنة هذا المسجد المبارك، والتي يرأسها الأخ أستاذ ألفا أحمد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم له الصحة والعافية وأن يديم ذلك للجميع. ثم أشكر أيضا الشابين اللذين تلوا لنا آيات من القرآن الحكيم، وأشكر الأستاذ أيضا الذي بيده أخذ القرآن الكريم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجازيهم جميعا كل الخير. كما لا أنسى أيضا أن أشكر الأخ الأستاذ الفاضل أستاذ عبد الله الجالس في يميني هنا، المقدم لهذا الكلام. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بعلومه أيضا. رمسي بجل بتدبه إن يتي الله سبحانه وتعالى إذن جولا إن الله صلى الله عليه وسلم. سيدون فئي هراي ميدو weltano dendangal musidɓe hewtuɓe ɗo ɓe fuu. Haray miɗo weltano mawɓe nokkure nden ɗo e sonnaɓe nokkure nden e sukaɓe nokkure nden ha e kañum hooreɓe nokkure nden ɗo wonno oustaz Alpha Ahmad en ɗo ɗe e dendangal wonɓe gollude fiye oɗo islam marsu. Haray ɓe fof hiɗe weltanoɓe. Haray ko wona noon kadi hiɗe weltano wonɓe janngude ɓen ɗo e wonɓe jannude ɓen, tentini kadi ɓe sukaɓe janngam ɓen ɗo nane alqouranul karim suratu an-najm e ko wana ɗum e corteji tawi ɓe hunñi. eɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗa barke e gandal maɓɓe ngal, waɗa barke e kanko maɓɓe jangguiɓeɓe ɓe. haray si ɗum feƴƴi kadi miɗo weltano dendangal musidɓe ɓen fof iwruɓe Belgique e différencia e wonde ton. ko wano noon kadi miɗo weltano oustaz en ɗo oustaz Abdallah. haray hiɗon andi buy e mo heɗike darsuji oustaz Abdallah. haray kamɓe ko janguɓe jami'atul azhar al-sharif sharrafaha llahu ta'ala. haray en toro Allah kamɓe kadi Allah nafir en gande maɓɓe ɗe. haray ko wano noon kadi hiɗe weltano ɓe musidɓe meɗen wonɓe filmude ɗoɗe. haray buy e mo hino yiwde joni bayana alaka e soodede ha ko fi honɗum sa yehi ka YouTube a taway ton. haray no woni kadi musidɓe meɗen accituɓe golleji muɗum privé heɓi miijo labango waɗugol ɗi bayanaji meɗen ɗo fof ka YouTube, tawa kadi kono weliri fi henda gongol. haray sukaɓe meɗen ɓe ɗiɗo hiɓe ɗoɗe inchallah kalannode en présenta ɓe jama o yiyaɓe. haray ko won tun kala emen yewɗo ka YouTube waɗi lawol kisal vidéo ji ko yiwɗon ɗum fof. haray ko ɓeɗo woni ko wengani en ɗum nonde haray ɗe weltano ɓenno. si ɗum feƴƴi haray toɓɓere ko ɓe holli ɗo ye yewtu kon ko dawrul muslim fil mujtama. konguɗi tati woni e nder o mawdow ɗo: ad-dawr, al muslim, al mujtama. mana rôle julɗo on e nder société o. haray hiɗen wawi sendude nden toɓɓere ɗo toɓɓe 4 inchallah. haray juutata nde wonno hen ɗo fof
ko janguɓe tu won ɗo no minnita noon e darsuji ɗin ɓiɗɗo pullo haray alamo janga alamo ni iraq islam si fuɗɗama tun jooɓede en fof en faamay ko honɗum faalaɗe yewtude donc haray bayan on ɗo toɓɓe ɗen nayi ko andintinten goo on almuslimu wa sifatuhu julɗo on e mbaadi makko ndin par ce que en wi ko rôle makko kanko julɗo humpaɗen haray ma anden taw ko woni julɗo ononi mbaadi makko ndi si ɗum feƴƴi dawruhu fil mujtama ma al mujtama il gharbi bi sifa amma wa dawruhu ma al mujtama il islami bi sifa khassa rôle makko kanko julɗo on hakkude makko e ko wiyete européen kon fof ɓay ko ɗo o wuuri e rôle makko on hakkude makko e julɓe wonɓe europe ɓen toɓɓere sakkitore nde inchallah rôle makko on hakkude makko e hoore makko e hakkude makko e diina makko tan haray ko ɗen ɗo toɓɓe na inchallah woni ko yewtere nde woni e yiilagol e mum ber kala ko allah subahana taala newnani haray hiɗen toro allah subahana taala yo okkoren ko yewtege mum hara ko famini tawa kadi ko fi makko woni ko yewtira haray mi anditina jus aɗa mi fuɗɗade yewtere nden haray ko ceernoɓe meɗen molanaɓe kadi jannguɓe madinatul munawwar ɗono arde ɗo waɗa yewtere nden hay ko ɗum programme no maaki alaji ousmane diallo donc haray ko jemma ɓe heeɓi ganto goo haray ɓe maaki joni yo min mi armi lomtoɓe donc haray anden en fof ɗum nonde summa fuɗɗoɗen darso on haray almuslim wa sifatuhu julɗo on e sifaji makko ɗin ɓe inni wo al asia turafu bi adadadiha piiji ɗin ko annorta ko contraire majjo joni fiyen andu julɗo ko ma anden kadi kefere contraire julɗo on ko wongol kefere donc julɗo on ko hombo woni julɗo e ko honno julɗo on hani wawde julɗo ko taway ɗon himo seedi gomɗini wondema allah ilaha illallah ala reweteɓe siwana allah e wondema muhammadun rasulullah muhammad ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam allah subhanahu wa taala neliri nelaɗo on peewal e kañum nelaɗo on o yettini nelal ngal haray jaaɓotirama ngal nelal ha ngal hewti en hay hunde ɓeydaki ton hay hunde uytaki ton hara on tigi hino fiɓe ɗum ɗo wondude e sartiji muɗum ɗin jeeɗiɗi shurutu la ilaha illallah haray ko hoɗo wiyete julɗo amma sifa makko kanko julɗo on eɗen wawi sendude ɗum ɗon kadi pecce tati sifatul muslim sifa julɗo hino mari ko wiyete sifatuhu alkhuluqiya wa sifatuhu fil ibada wa sifatuhu fi almuamalat haray diina kan no famirɗon noon fiyo julɗo woni julɗo complet heɗite fota il faut piiji tati wona e makko toɓɓere aranere nden ko wiɗen ɗo kun joni ko woni julɗo ko seediɗo wonde ala reten sona allah o tabiti e ɗum ɗo wondema muhammad ko nelaɗo allah jeyi ko ɗum wiyete al iman summa toɓɓere ɗimmere nden ko honɗum koko wiyete kon al ibadat julɗo tawowo himo rewde allah correctement no haniri noon rewgol allah ngol min salatin fuɗɗori ka julde heɓugol waktuji ɗin jowi noon ka julirde na de wiigol julgo reta ko tawgol ka julirde julɗaji wa zakatin tawgol si hiɗa mari jawdi a ittay zakka wa sawmin tawgol a hooray suumaye a hooray tenen e alkamisa a hooray 13 e 14 e 15 lewru ɓale kala haray ɗiɗo hino timmirma tawde kadi honɗum wa hajjin si tawi kadi hajju hewti himo mari feere o hajjoy wona habbagol ha nawya ta ronkiti ko winna no hajjoyde laa hajju on ko won tigi yaw hajjoya law fewno ka won zemo donc ɗiɗo ko sifaji julɗo on fil ibadat ka dewe amma fil muamalat ka gollodal ko ɗon ɓuri mettude fii koyo taw julɗo on taw ko adi kon fof koyo combatu mbeleɗe wonki hawa nafs mujahadatul hawa ko fi on ɗum li anna allaha subhanahu wa ta'ala qad qala fi kitabihi alkarim wa naha an-nafsa anil hawa kanko allah o yewti en ko deftere makko
wondema wanaha nafsa o haɗi wonki dey anil hawa e ko welataki kon mana julɗon ko girɗe wonki makko kin haw haɗaki e ko welataki kon fop fi honno puisque nana sallah sallam ɓe maki annar huffifat bishahawat wal jannatu huffifat bil makare haray yiite ngen ko sahawuji e kala ko welata wonki ko ɗum ɗon woni ko tahara e magge mana si goɗɗo jokki mbelede wonki ɗen no hulɓini ha wata o yeho o taaro hata ko yiite ngen joni on tarata ko wano noon haray koye won tigi jaɓu sattedeji o woodi kon ka dewe kono masalan immagol juula subaka surtout plein hiver en andi no satti moƴƴa kono ma wakkiloɗa ɗum immagol juula jemma ino satti kono ma wakkiloɗa ɗum waɗugol sadaka ino satti kono ma wakkiloɗa ɗum ko fi hon ɗum julɓe feƴƴunoɓe ɓen koko ɓen faalano kon ko ɗum faala ɗen hon ɗum aljannatu wa ridallah aljanna e ɗaɓɓugol yarɗu e allah ko ɗum ɗon woni ko ɓen ɗon ɗaɓɓuno enen kadi ko ɗum ɗon woni ɗaɓɓude donc wona raison yoɓe ɓuura en enen kadi koyen wakkil donc haray wiɗen julɗon premier on taw ka jikkuji koyo combattu beleɗe wonki makko ki hara o tewtaki wonki ki summa aydan hon ɗum nela allah sallah sallam ɓe maaki akthar ma yudkhilu nnas aljanna al imanu billah wa husnul khuluq ko ɓuri heewde kon ko ɓuri ɗuuɗude ko natta kon neɗɗo on aljanna ko honɗum ko gomɗingol allah subhanahu wa taala e moƴƴugol jikku moƴƴugol jikku fil muamalat ko wiyete gollidal kon fof ko ma on tigi gera o moƴƴe jikku fi honno fuɗɗori e wonugol yurmeteɗo naɓe e wonugol muññiɗo naɓe e wonugol jaɓanayɗo yimɓe ɓe nganto naɓe e wonugol waɗegol ko metti muññora fi allah naɓe e hewgol e difficulté ji surtout wonande ɓe ronditiɓe kaɗo diina eɗon andi wallahi wano ni joni no fellita kan ina enen ɗo tu woni Europe kono ka diina ɗo hay goto rondota ko kasina hawra e difficulté wonɗo o wonɗo wiɗo ƴetti islam o hawra e difficulté ko fi honɗum naafi de holliri hay allah no añimo kono tublawun on jarribete on faami allah o tagi on ko liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ko ma o anda ko mbo mo ɓuri moƴƴude golle ɗum noon noon gastayi ɗa yehi waali ɗaani ma an ko memminɗa o tawan hoyi in tabihu firauna heɗe foto nde allah falnomo nangude ɓa kanko firauna o wii ana rabbukumul ala komi woni allah mon towɗo on wonno duuɓi heewɗi kadi si o wiyoyi ma alimtu lakum min ilahin gayri min mi anndanama allah jareteɓe sina min o nodditi allah ɓeyni o e nder duuɓi 50 hay hunde o heɓani ko mettatamo hay bobo sofade hoore makko koko wellatamo tun woni heɓ o bewi ha feƴƴiti donc ɗum no hollira julɗo so tawi an kala ka memminɗa no hoyi tun no newi tun haray hulu watta yila hulu ko fi on ɗum puisque a ɓuranelaɗo sallah sallam a ɓura seydna aboubacre a ɓura seydna oumar a ɓura seydna ousmane a ɓura julɓe luttuɓe ɓe haula qad ubtuli wa sabaru ɓeɗo ɓe jarribama ɓe muññi jomra subhanahu wa taala o wi wala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkazibin allah o tef o anda o laɓɓinana en boyi julɓe vrai on e faux musulman par ce que seeɗa joni satta e tum faux musulman fof wallahi rekkila faami ɓe ari ɗo joni ɓe bon état allemand wonɗo ɓe ari ɓe inni haray juulaɓeɗa ɗum fof komo kala yo addu kayit faux musulman o sondira kasa oustad tan kono woni yeeso a yahane en no darna en no to feƴƴen faami kañum susta tay noon ya ahi wallahi nela allah sallah sallam ɓe maaki ɓe noddi ansariyankoɓe ɓe maaki on heɓay sattende e ka diina taw yejjitu feƴƴunoɓe ɓe sattiranoma ha woɓɓe seeran ƴetta seeka hoore nde fiyo ɓe yeddu kono ɗum yaltinaɗi ɓe diina ka donc on jarribete ha ka tawata ko ɗo jarrabu e hatti kono hina yo rekkil koyon tabitu ko ɗum waɗi in tabihu nena allah sallah sallam kamɓe tigi hino andade kamɓe allah dandu nenaɗo sattata ha murta kono ɓe makayno ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala ta'atik ya musarrifal qulub
sarrif qalbi ala dinika wa taati allah m dorkema ko a woni yiltindiraɗo ɓerɗe allah m dorkema tabintin ɓerɗe an ndegi hoore ɗoftagol mo allah wata waɗumi rekkila few ɓe maka kadi allahumma inni audu bika min alhawr walkawr allah m dorkema dandan rekkilgol ka diina dandan murtugol nela allah sa sallam ɓe torotono ɗum wonki no wawi murtude donc sahabaɓe ɓe fof iɓe hulno konko wiyete murtugol ɗon ɓe donc haray neɗɗon il faut o jogui to jikku moƴƴon o gera o tabita e dina kam nelaɗo sallah sallam e hadis mo imam tirmisi filli ko ɓe neli moaz yemen koɓe makannomo ko ittaqillah haysuma kunta hulo allah kala ka wonɗa wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha kala ko boni ko waɗɗa jokkintin ɗon ko moƴƴi ko peesidoye e bone o wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan wondiri e yimɓe ɓe jikku moƴƴo imam tirmisi ɓe filli hadis on ɓe maki ko hadis on hasan hadis on haray mo moƴƴi donc haray nana allah sallah sallam ko ɓe yamiri ko jikkuji moƴƴi ɗin ko ɗum ɗo kadi woni ko ɓe holli haray ɗum noon ko e domaine ji ɗin fop hoore nden ko honɗum hattirde e jikko on ko yon tigi wawi jogagol wonki makko kin hara kiyata e mbelele o muñño musidɓe makko ɓen ko ɓe watta mo donc na de wigol a dogay ɓaɗo a ɓe yimɓe famodirta ko min mbiyay mi hoɗoya sera hara a faayi nala allah sa sallam ɓe maki innama yakulu dhibu min alghanami alqasiya e nder damme ɗin ko bonoji ɗi ñamata ko seri ndikol o donc haray koye watta yila tabiten donc haray ka résimugol sifaji julɗo ko wiyete ɗum ko marɗo iman jogiti dewal ngal yilti o jogiti jikku moƴƴo e dendagal domaine ji fof haray ko ɗo woni ko wiyete kon al muslim ko ɗum ɗo woni sifaji makko kanko julɗo summa joni noon toɓɓere numéro nden ko honɗum dawruhu ma al mujtama'il gharbi bi sifa amma ko honno julɗo wawata wuurirde e ɗeɗo leyɗe o wuurida e l'islam makko intabihu si en yeehi e ndaari wono deftere wiyeten nden kitabu tawhid sarhu ka cheikh ousaymin sarhi ɗon ma e ko wona on ɗon kamɓe ko ɓe wi ko wondema no harmani julɗo wuurgol e leydi guefer few ɗum haray ko holliri enen ɗo fof ko en piɗoyo bagage kamɓe ko ɗo woni ko ɓe waɗi fatwa kono joni noon si enen ɗo fof en mooɓi kadi bagage e hucciti haray nde nokkure ɗo allah no rewede ɗo 5 fois par jour hay ɗum ɗon fermi ya ahi donc en anndi woni men ga on ko important si tawi wano ɓe sukaɓe ko yiɗen ɗo jonna jangga Qur'an ça c'est très important e yiga duɗal ngal ɗoɗe e yiga pay koye danehoy inen felliti pay koye doccaɓe no e nder mum pay koye arabuɓe no e nder mum ko ɗuwete multiculturalisme donc haray ɗum ɗon ko hollir ɗum façon yimɓe ɓen fof hino wawi wuridude koye nder ɗum kadi heɓoto naadaɓe e l'islam sikke o ala haray mbiɗo darna heɓi ɗo buynatiɗo l'islam donc en anndi haray wonugol men gangol e on bange ɗon hino mari importance joni noon ko wiyete ko almu ayasa wuuridugol ngol buy e men no sikka julɓe goo no woodi sikkuɓe a ene oɗo ɓatum ko keefero haray o hiwrondirtake o naɓidatake ko ñidduɗo ma ko hayketeɗo laa ɗum ko faamu faati en tabiru ka Qur'an allah subhanahu wa ta'ala o moɓidir yimɓe ɓen fat ɗon julɗo e keefero o wi walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fi lbarri walbahr wa razaqnahum min altayibat wa faddalnahum ala kathir mimman khalaqna tafdila subhanallah allah wi walaqad karramna pellet men teddini hommo ibnu adama ɗum ko fop ɗon julɗo e keefere fof no tawa mais waɗani kadi ibnu adama yo o waɗɗo mais waɗanimo yo ɓorno jonci labaɗi mais waɗanimo yo looto mais waɗanimo yo ɗaano mais waɗanimo teddude ɗen ɗe fof joni ɗon on ibnu adama ɗon en fof ka sengo ka teddungal ka allah subahana taala ñamugol e ɗanagol ɗum ɗon hiɗen fota kon to ɓurduɗen jomirawo o andi ɗo daare fota ɗo ko wala kadi karramna allah wi gonɗi men teddini aren daren ko honɗum o waɗani julɗo ɓen yandaro sotni sa laqad manna allahu ala almuminin is ba'sa fihim rasula subhanallah
Allah moƴƴike e gonɗinɓe ɓen tumonde o nanno e maɓɓe nanaɗo naami ya ahi interview si woni ɗo joni vacance hewti haɓɓuɗo ɗo kaɓɓo fiyen andu teddugal ko Allah waɗa ɗe gomɗen ɗon ko joni ɗo ha miijiti wi a nenange baabe anni hiɓe Afrique hikka miɗo faala hoorogol ton mi hoora takko maɓɓe mi ɓannanaɓe ndiyam mi addanaɓe sukkar mi addanaɓe maaro mi waɗa ɗum e ɗum e jooɗi ɗon kadi wi a hikka miɗo faala yawgol mi hooroya Makka mi nani nde baraji ɓuuna toon mi rewa Allah mi wona takko nela sallah sallam e miijitiɗo ha wi bon min miɗo faala yagol Marok ka sera ndiyam famɗo nangeno toon ma miɗo faala yaade Sénégal nangeno toon o ƴetti ɗo avion wal o yaha ha Sénégal ya ahi o ƴetta ɗon laakum o yaha o visita Gorée ka maison d'esclavage o won ɗon ka suudu ka macca nga ko waɗeteno ɗon o arta o rewta marché mum no ɗon wonande amde ɓe Sénégal ɓe ndewe marché Kermen o ndaara marché o fof o tawa ko jimbeeru o sodde sooda jimbeeru e tenni africain o wakko o arta on ya ahi e yaaɗo Makka waɗi ko watte kon fof tawi himo laaɓi o ƴetti bidoru Zamzam o addori yo okkor musidɗo makko luttuɓe ɓen kadi si goɗɗo witino makka fof yaray fof heɓay jikirol fof heɓay kufune har tun joni e wallini l'islam o manti ƴiyan est ce que ɓe ɗiɗo ko gootum ɓeyɗiɗo taw nafore maɓɓe ne oɗa ko jimɓe rondoy addiya hay o kudatano on dani ndu kudirte hono ko wigol woy ça c'est mon souvenir du Sénégal ça c'est resté ça au Sénégal oɗa noon ko julɗo mo Allah subhanahu wa taala teddini o arti tawi ko to e yuɗɗo kadi Guinée on tawi oɗo ne yahi yangani mu wonde maɓɓe ha ɓernde maɓɓe no ɓuuɓe makko boobo maɓɓe on ari ɓe hooriɗi e kadi o arti o acci maɓɓenno e jaam o yi différence on entre julɗo e kefer on oɗa hino ƴetti maɓe mum taw wiɓe no wonde soñja naɓɓe maison repos eɓe fotoyo to jonni goɗɗo gonko oustas tawi maka tako yo waɗu gan ñamminaɓe lekki kanko mo yeey kasara ndiya walloy o yi différence on ko ɗo si Allah subhanahu wa taala wi laqad manna Allahu ala almu'minin Allah o moƴƴike e gonɗinɓe ɓe ko fiyano addinen nden toɓɓere ko wita goɗɗo wi a ɓa joni wiyama kadi waɗa gadi karramna ko fof teddina awa fof koye foto laaɓa joni noon arten honto julɓe men hino hani wondude on ko wiyete kon alwala wal bara weldugol e julɓe ɓen fab dandino e kefer ɗon noon woni probléme men ka ronkuɗen famude ɗon dandinagol e kefer o dandinagol e kefer on hollirani wonde siɗon woɗɗiɗi ɗo e étage nawi hiwrodir hollirani wonde makko ya waɗu pehe ma ya miijo fiwar golmo ma wigo la kefer on accimo kam woni kefer on dani ɗon ko honɗum jomiraɓe subhanahu wa taala wi la yanhakumullah anil ladina lam yuqatilukum fi ddin Allah haɗani on naɓi dugol e ɓen ɓe waɗani on probléme ka nder dina mum ɓeɗo mi sikki ɓe acci en seede on ko ɗum en plein cœur alman ɗo sen jooɗike ɗo e janngol Qur'an waɗa kalima on hiɗen anndi ndi leydi ko honto honto ndi rewda ha ndi hewti ɗo fellete en tawa hiɓe acci en ka e waytuɗo ha lerta falde wallahi no ɓutti ɗon donc awa haray gon sen goɗɗon koyen faamu ɗon donc haray mana toɓɓere nden ko falɗe wiigol rôle julɗo wondude e société européenne on fab en général ko honɗum koyo jogo ko wiyete kon le bon comportement o naɓida e maɓɓe no moƴƴiri si porto jeeɓi fatunde kammo koɓe ɓe wi no sella ka wiyamo mais condénéance no aya downomo dey si portojo on kefere o nawni ko collègue jomaka golle no sella ka yaha ndaroyamo wiyamo bon établissement mi anda no wonirte e dojje kono wiya yo haray miɗo toranima ndikkande moƴƴere la tornaki mo Allah de ko wigol ɓe toranima ndikkande moƴƴere so fotti hiwrodiron moƴƴa so invitima yaha no sella an kadi ka invitamo no sella ka joɗɗon ñaamo tawa tum o fait ko falde wigol kala ko tawata ko nane fota ko joni règle général o moɗon jomni kala ko tawata kon fou l'islam on o yewtali kerol mungol no sella ka naɓi da ibnu adama fof ɗum no woni yewtere nde no sella wimi ka naɓi da ibnu adama fof madama o yewtali kerol l'islam on no gasno woɓɓe ina ɗum ko wonno fanda ɗon ko fanda ɗon joni monsieur porto o invitima aron ka mabɓe
a yara teemu ɗe anndi ɗo ko ɗum adorte ma café o wiya teemu si woni noon ɗum noon seeɗa o inno champagne wiya noon ɗon naa yo yewtu keeron ngol o yi parage on ari te hunkum way o adda joƴƴina ɗo yaro café hunkum o joƴƴina ɗo yaro gasi ka o wi liqueur wo wiya non ɗon noon mi jaɓata pourquoi dinan kam min nan hakaza ko noon wuuridirte o respectane mo anndi an diina ma kan newna nama ndumuraadu ɗoɗe donc haray ko raɓɓinɗingol haala rôle julɗo o julɗo mo wonɗen nane comportement ji mum tawɗo ko juulowo jogiiɗo jikku moƴƴo oɗo rôle makko on so wuuri ɗo hina yo waɗu yimɓe ɓen dogamo hina yo woɗɗu hulɓiniiɗo yo par ce que no woɗɗo julɓe hakkude men hannde ɓe hulɓini koy walla e portoɓe buy hannde si ɓe yiiɗo julɓe goo haray ɓe huli surtout si allah wallimo ɗon en haa wi ɗon allahu akbar ɓe sikki fof dogay kaan si jooni noon min andaran sabi allah si woni haa enen ɗo fof e yiiɗo piyowi ka waali ɓe sikki mo kala ko ɓuret wiyata kaa ngim piyowi hara ngi deesidi tigi tigi olle ngi watta ko boni yinna o samen ɗo ɓe ƴetti vacance mo watta goota e hunde kono e sene ko holligi muskila ko ɗum ɗo woni probléme o ko julɓe goo holliri joni image ji ɓoyliɗe e julɓe luttuɓe ko ɗum ɗon tampine donc haray koye noddirɓeɗo jikkuji meɗen moƴƴini wallahi ka fermugol nden toɓɓere ɗon nelaaɗo allah sallallahu alih wa sallam ɓe naadiri yimɓe bos l'islam sabu jikku maɓɓe moƴƴo iɗen anndi kissa maɓɓe kamɓe yummirawo ɓaɓe fottuno yummirawo himo rondi leɗɗe tawi fewno ɗon hino mune ɗum annabajo no feeñi ɗo vraiment o senda e aden e ɓeygu mum o senda e aden e ɓiɗɗo mum o sendayno fiyon ɗum puisque ita joni ɓeygu ma naati l'islam anga naatale ande on ka faaferande kadi donc konon noon kamɓe ɓe yirama ɓeygitum o ko sendayɗo yimɓe jirama on ino rondi lekko eno fokkiti wala kon ndiyam no sadio o fotti e nelaɗo allah sallah sallam nelaɗo jaɓani mo ɗen andi nelaɗo leydi maɓɓe ɗi mouhammadul bousayri o wi muhammadun sayyidul kawnayni wassagalayni min urbin wa min ujan nabiyuna al amiru nahi fala ahada abarra minhu fi gawli wala kalim sifa makko ala donc nelaɗo allah sallah sallam ɓe jaɓani jirawon ɓe hewti ɓe huɓɓani mo yiite o iwli oy pay mum hina keldi joni noon miɗo falama wajade ɗo o wi nam o inni suka no a yalti ɗo no yaltin ɗo dina hesa no wiye mouhammad o mari promotion ma ta jokko mo nani ko sadde on kala ɓenndingol nelaɗo maki ko mi wiyete mouhammad o wi ko an o wi ko mi wiyete mouhammad o wi a yeeto lanko ko o dina ko adduɗa kono ɗum woni nelaɗo gaynani sifanagol mo dina kan tawi jira on jaaɓi allah o wi la ilaha illallah mouhammadou rasulullah hakaza ɗum ɗo hina comba hina gueɗe ko jikku moƴƴon tu yaahe wallahi nelaɗo ɓe seeni ke darogol alyahudajo ka laptan payku nawɗum ko kawtal maɓɓe ɓe daaroye paykum kum ko welti ɗon kon kum naati l'islam tawi kadi ko leññande kum mayata kum maayi nelaɗo maake oɗo ko aadengal janna ɗippiji fof no woodi ko sife moƴƴe e nder kaɗo dinol islam donc haray khulasatul kalam julɗon yo jogo comportement moƴƴo hakkude makko e yimɓe ɓen fof que ce soit les européens ou les américains ou entre nous yon tigi jogito jikku moƴƴo haray toɓɓere tammere nde nden ɗon nde juuta ko dawruhu ma al mujtama el islami bi sifa hasa haray noon joni julɗo o ko so woni o wuri nder Europe ɗoɗe ko honno o wondirta e julɓe luttuɓe ɓe ko ɗum addi taw nden toɓɓere ɗo mi sifan toon o anndi joni ɗo l'islam ɓen o heeɓi probléme par ce que o senditike pecce buy eɗen mbaɗi joni julɓe no wiye ahmadiya gadiyaniya wonno London ko ɓe ɓuri madde doole wonno gouvernement britannique on ɓe inni wo ɓen ɗon ko ɓen woni vrai musulman par ce que kamɓe ɓe yiɗa gueɗe ɓe yiɗa probléme hay hunde kamɓe ko ɓe guerɗe kadi naada yimɓe moƴƴano e on gadiyaniya ɗum ko London toon développé no wonta ɓe mari jamiuje partout joni ɗe mari kadi julɓe ko wiyete kon chia ko iwri iran ko ɗum ɗon kadi no waali mbaɗodi mum ɗon anndini ni ko wona weccodirede hemen ɗo gundo on ley ɗon ko ɓe wona pirden ɗum ɗon no waali ɗon ɗon ina mari kadi hakkunde men julɓe goo yaltuɓe kadi e nder julɓe ɓen ko ɗum woni ɗum noon
si woni min mi heɓi gandal mi heɓi tawhid mi heɓi liman ha tawi ko ɓeɗo fuɗɗani nafiro Qur'an mi aroyi mi wi ɓe ha iman mon on timma ma mi yeyi mi sodoyi keɗa goɗɗo mi wi karam koye ɓen ɓe ala iman ha yejjitu fi ɓe haray mi heɓi gandal haray ɗo marché si goɗɗo jangi ha adiɗo mo firinde Qur'an o wi on ala iman mi sikki wallahi haray on ɗon on teti ɗon marché karamo ko waɓe fekki ɓe ɓen fof mi yeto on ɗo hande goɗɗum ko ɓe andira ko needi wallahi sa jangi imamu Malik imamu Darul Hijra ko en 93 hijriya ko nelaɗo e Makka seeni Madina nela imam Malik fati kañum imam Malik ko ɓe woni payko won oɗo ni ɓeyni nene mbiɗo faala yam naada ñande yimma maɓɓe ɓe maaki awa ko addi kon ɗon ɗo taw mahin ka jangete needi ton ko ɗum adduɗa jangude ɓe naɓi ɓe ka wiyeteɗo Rabiata Ra'i ɓe wondi 2 ans hiɓe jangude needi ko honno mawɗo salminirte ko honno goɗɗo teddinirta karamo komum ko honno wondirte ko nde ɓe gayni ɗum fof imam Malik yeyi noon fuɗɗi janngugol Qur'ana e piiji luttuɗi hakaza enen ko ɗum annduɗen kadi woodi e mawɓe meɗen naɓunoɓe paykum mum jande ɓe arɓe tawi paykum kum hino juurana karamo ko mum no wulnani ɓe ndiyan no juurande ɓe ɓe salligo ɓe ƴetti paykum kum ɓe nattori ɓenni gonɗuna ɓeyni no ko mi addirno o ko yon ne anam nayon bonnanam bel ko mbiɗa yimo ko ɓenni honno ɗum woniri ɓeyni si tawi on addi o wulnani on ndiyam hiɗon faala salligade ko yo juurir ngoya o lowtira koyɗe monɗe ngoya ko ɗum woni needi ndi na tawi yo juuran on tun soɗɗo la ko yo sooɗon o salliga ɗum ɗon woni needi sikki hannde enen ɗo ɓa Allah waɗiɗa ko fermitoygol tumta wonɗa yalta donc e yi hannde interview hannde wallahi fannuji janggeteɗɗi hino ɗuuɗi ha maayi kono ndaare giya ala a fottaɗo e karamokojo ɗo harayimo barayiɗa mo feƴƴa harayimo rondi fannu fiqhu on fab luha on fab tawhide on fab hunji defte gimɗi ɗen fof kono tawa annora ala mirin ala ko fiyon ɗum par ce que gandal ngal ngam ala ruhu barke ala to ko soit que ka internet tum ngal janga ma dal barke hay memel mo fini ka ɓeɗo seeɗa teddinaɓe finoy ka ɓeɗo seeɗa teddina hakkitake dare fota ko mone yetade ko ka meɗen wallahi si goɗɗo gayni firde Qur'an hari ɓawɗo seeɗan fandi na joni o gayni watde ɗon al-Akhdari o watti ɗon ar-Risala par ce que enen ko fiqhu Malik ko ɓureten jangude o watti ɗon e Asmawi o watti ɗon Siraju Salik e Misbahu Salik o taranama metodol tafsir si alluje fottama ma kala kal islam foddete si ɓe wi awa ceerno en andi kanko o ceernini o hajjiyal taw hiɓe jonnitede konngol wallahi hay hunde anantano men mino foppu deƴƴe ko fiyon ɗum ko gandal marngal barki o rondi gandal ngal no ngal iwri noon ka rasulullah no ngal iwri noon ka nelaɗo ngal jaɓodira tawi barki no woodi ruhu no woodi ko ngal o hendiya ko ɗo so sallimike ko foppu deƴƴe kono joni a nanay ɗo yimɓe wulon no dañi jente usase no makko de jente ɓe jentorawno tawi barki ala gandal ngal hoɗuma hay goto jenta muskila ɓawɗo wallahi so maɓɓe sallimike hay goto susta woni donc haray gonsen goɗon koye wattano lila e janngoɓe ɓe yo ɗaɓɓu barki kadi e karam ko muɗum ɗaɓɓugol noon barki e karam ko mum hollirani yaw koɓe koɓe ala kono enen iɗen mari défaut molanaɗo mana teddungal 10 ans boɗanede 6 mois a faami ayɗo a nangodirɗo goɗɗo olle harno onno harno teddini on kono joni hakkano maɓɓe bonino ta joni kon ɗo wondi ennemi makko numéro wakkilomo kadi ko muskila donc haray fiitami yalta e mawdu o rôle julɗo on e wi julɓe goo no yaltitude e nder julɓe ɓen ɓen haray ko wattanteɓe yila ko fiyonno fewno hande ka jeunesse ɗo ka sukaɓe ɓuuri yaltitude buyi tawayɓe wallahi ko internet sayhu gongol woni karam ko maɓɓe on faami
ɓen ɗon noon ñande fof ñande koɓe jangi konko yiitugol ellaji e julɓe luttuɓe ɓen est ce que an on julɗo wonɗo yiitude ella e karama koɓe luttuɓe ɓen est ce que an taho a heɓi prévonde a naati aljanna est ce que an a lumbi est ce que gandal ma ngal waɗama barke par ce que ko ilman nafia nelaɗo tori allahumma inni asaluka ilman nafia allah okkan gandal nafa waɗa gandal tun de sina ɗum baɗama jannguno yaa baɗama jannguno de o jannguno ha tawi kaka lawil mahfus ɓe wi o faljitoto tawi ala o ɗum faljitude hor leydi o jangi ha allah wi mi jonnimo diplôme ndaro e qur'an kallazi ataynahu min ayatina fansalaha minha subhanallah allah wi ataynahu ko menen allah tigi jonnimo min ayatina aya jange ɗe min jonnimo diplôme ɗum ko balla kono honto résultat ko fansalaha minha o ɓoranomo few masaluhu ka masalil kan misal makko no a bariro in tahmil alayhi yalhas wa in tatruku yalhas donc haray koye watta yilango sengo ɗo donc ko falɗo wiide e nder enen julɓe ɓen hannde koye selu julɓe luttuɓe ɓen accen ɓe jang wonde e maɓɓe no moƴƴiri teddinen mo kala beru makko on teddinen mo kala bel ko yiiɗen kon eno yiiɗen mo no mo huuli allah ko ɗum ɗoɗe tigi tiga haray ko ɗum ɗo waɗɗi e meɗen o wiyete kon ihtiramul ulama ko wajib teddingol kala mo goɓɓen no waɗɗi ɓeɗo hannde ɓe wawi mi jannude ɗo wallahi janngol no wawi ɓe ɓurtade surtout so kamɓe ɓe jooɗi tum joni ko janngugol tum min mbiɗa janngol ñaɗa wawi ɓe feƴƴitade few kono noon ɗum hollirani ko mi ar joni mi testa gandaɗal ngal e maɓɓe mi teetaɓe muskila haray mi yooli ko ɓe jannunolam ko fof koyo mi teddinɓe imamu malik no wirɗen ni jannuɓe mo ɓen fab kala ko makko ɓe fof ɓe yiltino ka makko ɓe jangi kadi sina ɗiɗo sakkitiɓe ɓen kadi ari oyo onono mi ala jande ɓeyni fiyonu ɓayni par ce que ala min joni mara karamo kam ɗaɓɓe bari de tawi joni jannuɓe lamɓe fof yiltitiki kadi jangi kam par ce que kanka o fuɗɗino o janngu ha modi ko jangete ko folande so joni noon o fuɗɗi julnugol e jannugol maddatu munawwal ɓeeɗa fof ka tawi fi makko andike partout mo kala yiltiti ara ka makko janga woɓe ɓen taw haari ko figu tun jangi janga hadis woɓe ɓen ko tawi tun jangi janga fi ko noon ɓe yilti ka makko ɓe jangi ha tigi tigi on tawi tawi ko haa ɗo on tomati lutti noon ɗiɗo sakkitoyi ɓe ɓen o wi non o wi onon ɗo yehe awa ka taalibaɓe am ɓemi janni goo ɓen ɗo janna on ononon ɗo ma accu on ɗo kam ɗaɓɓa bari min kadi kam yami a karam kani mara karam kono ɗum hollirali hi o bewu hollirali o waɗu hay hunde e probléme wallahi ɓen ko needi ɓe jogi noon donc imamu malik en tabihu hadal kalam muhim ɓe wi o wattatano ko paɗe maddatu munawwal few imam malik e tedduɗo o seppu ha o fatti o ɓornaki baɗal madina ɓelandimo ko fiyol ɗum o wi ko ihtiraman li rasulillah teddingol ne ana sallah sallam ana la atau bi qadami turbatan damma azuma rasulillah sallallahu alaihi wasallam min mi yaɓirta teppere ande leydi tawaydi nenaɗo no waali e mayre jamais watta fes haramde ɓorni paɗe mo watta ha kaza ko ni wonirno ɓeɗo hiɓe teddi hiɓe mawni donc haray sifa julɗo on en général koyo wonu tigi tigi o tawa himo teddini julɓe luttuɓe fof himo naɓide e maɓɓe amma chia e gollida e maɓɓe seeɗa kono noon si hewti ka yeddotiri fi diina ma kamɓe ɓayɓe huuɗa e sahabaɓe ɓen noon yacceɓe ɗa ɓe wonana hoore makko wonana e hoore men dalil on kon ɗum lakum dinukum waliya dini halas ahmadiya wiɓe ɓen almamadi feeñino koye maɓɓe o jeeya ɓen kadi en naɓiday ko yimɓe ɓen gasa naɓidude toon e ɗum si hewti ka aqida ma poɗodiral diina lakum dinukum waliya dini halas to ɗum ɗo donc toɓɓere sakkitoron nde inchallah dawruhu ma nafsihi wa ma islamihi tabihu ko honno julɗo on wondirta e hoore mum taw ko honno o wondirta e l'islam makko o ara ko ɗoɗe toɓɓere sakkitoron nden noon no woodi hakkunde meɗen yejjituɓe ka hotata to pullo no wi mono yaade ka artata yo o yoɓo ko lannata woɓɓe ka yiɗa ɗum no signi contrat ji no luubo no golla tum golla ɗo 8 heures gollaɗa 4 heures no ɗaɓɓa tum mbuuɗi
maratan juulugol maratan horugol maratan hande wigol no yawde hiwro yo siɓɓe mum ma waɗa ko wike jeɗa sa kono tan gollude nelaɗo sallah sallam sifananoma fi woɓɓe tawɓe ɓe fontotaɓe nulaɗo maki inna li nafsika alayka maza haqqa wonki maki hiki mari haqqe e dow ma ɗa to a fotade wonki ko gononi haqqe e makki o koyoki fowto gite ɗen no mari haqqe o ɗe munno seeɗa ɗe ɗano ko non hoore ma no mari haqqe e hoore ma ko ma wattana yila e yiiɗo ko honno gurdam ɗam organisera ko ya gollu witter fowtoɗa ɗanɗa witter waɗa e nder a witter ɗo programme ji mani ko ɗo woni 24 heures donc si tawi noon goɗɗo o heɓali hakkil o yejjiti himo fokkiti ka o artata sakono o ɗaɓɓa programme no yoɓora ko landata o woni maccuɗo aduna maccuɗo mbuuɗi haray o heeɓi ko hulɓini on ɗon naafi jikku makko wonɗen haalde par ce que taw nannguɗa yiimi ɓaɗo ɗo woɓɓe no wawi wonde ɗo enna hara ɓe yiyaka terle nga ɓe aroyaɗo ɓe ndene usas en tummodeteno ka jaami umen ɗa ɗum ha joni no jokka eyi kamɓe ɓe ka buroy to kamɓe porta ɗaɓɓa mbuuɗi ton yaa e kafeje yara piihoy he holɓini tan ɗi caafade ñamon tigi ton nani te artu ka julɓe woni ka tumboga ma ko nde on tigi nawni ton wo ha satti ɓaɗo andi sewti nokku go komɓe jonnitete na jeeɓe ɓen a noddidire ɓen na nodda darne en ɗo hikkiɓe ɓen ka laamu ma yeesoɓe guine en on ɗo no yani en ka juulirde daro so tawi ɓe annoto yoɓe ar oɗo satti ko si ɓe hewtitaɓeran ɓene komo honto wiya komo pita aɓe pita ɓe yo ar subhanallah julɗo ma darana hoore makko yo taw julɗo ɗo Allah waɗi musidɓe ma julɓe no ɗo fulɓe yo taw sa nawni ahi no woodi anduɓe yo taw hiɗa huwodira ka juulotoɗa wona ɓe sukaɓe waɗɓe koydolo koye ɗo hande wonɓe gollande o jaami o ɗo yo Allah waɗen fof gollanaɓe jaami ɓeɗo ɓe heɓata probléme hay goto enen julɓe ɓen ɗo ronken darade hiɗen andi ɓe kadi hay sen anda wiide maɓɓe hiɗen andi ko musidɓe men julɓe fulɓe a plus forte raison kan hooreɓe ɓen ka jaami mumen ko ɓeɗo heeɓi o koyen fof heeɓiɗi ɗo ha Belgique ha Paris ha London ko fof ko même programme donc haray an oɗo julɗo e hoore ma ko ma ƴetta wonkima kin no fuɗɗornoɗen noon haɗaki beleɗe artiraki ka duɗal ga ɗum ko ɗum ɗon woni rôle hakkude ma e wonkimaki ko wallugol ki fawtoro kono kadi forsaki addaki ka fottete to ki wonda e julɓe ɓe summa toɓɓum sankitorum kum on tigi e islam makko on Europe ɗo toɓɓere sakkitoro nder ɗum julɗo a iwrani kama adduɗa ɗo fiya hay ko diina ma ko adduma ɗo ko ɗaɓɓugol seeɗa ko ɓeyditora nde wonno ka meɗen hino satti arɗa ɗo fiya ɗaɓɓu gokku ko ɓeyditora e fii tawde ga haray no hoyi san ero ɗo ko buy ka meɗen ko ɗum ɗon haray addunoma ɗo kono si goɗɗo ari ɗo iwdi Fuuta Jallo neyiraɗo l'islam mo Allah moƴƴi e muɗum jogiiɗo ndema Allah toɓɓana e alluwa hunji Qur'an juulirɗo jikku moƴƴo loowa e mum ha moƴƴi o ari o ha o hewti e ndiɗo leydi o tawi mo wakkili waɗugol ɗa weeru mum ko ƴufata hara no wuli o henno ɗum o yara o ɓiñña kadi par ce que karan feƴƴirta ka dande ɗo hara yolbini ka wallahi est ce que hara oɗo yaade e l'islam makko hara ko hakkude men e Allah hara oɗo ko ɗum ɗo maɓɓe accirnomo ko ɗum maɓɓe yamirnomo ko yaltata ton kono joni wara ko fini o éveillé joni il est éveillé hari omo ɗaani joni o fini o gasa hara contraire o hara joni o ɗaaniki kan hari mo finno joni o ɗaaniki e ngala ina adde ɗo e vie privé ji yimɓe e ngala ina adde ɗo e détail mo kala ino andi hoore mum balil insan ala nafsihi basira walaw alqa ma'azira subhanallah qur'ana wi
neɗɗo yo hiɗa anndi hoore maagoy waaja o waaja ka o hiɗa anndi ko no fewnorɗa nam ɗum woni kadi woɓɓe sa yehi ka kafewal hiɓe toon sa yehi ka yarateeɗa hiɓe toon ka señƴata ɗon hiɓe toon ka juulande kadi ñannde fof wattoto o hiɓe toon ɗum kadi probléme muskila gasi enen no wirɗen noon julɗo hay gooto e raɗotaako no wirɗen noon julɗo hay gooto e tuumata no wirɗen noon julɗo hay gooto julɗo ɓen fof ko welcome yo a welcome hiya my brother ko woni tun ko honɗum faala ɗen ko faala ɗen ko yo ga on foolu nani yon tigi artukal islam ga nani so on tigi maayi ko ɗo o juulete nani so on tigi maayi ko ɓeeɗo julɓe seeditanto on tigi nani so on tigi nawni ko ɓeeɗo julɓe kipata fi programme on tigi fof so on tigi kadi nanga ko ɗo arte wiye waɗen duwa e kar nangama fof ko ɗo watte nani aray torondiri artugal ka jaami yirti ko addi sakkitoru ɗum no woodi hunde wotere en fof watta no yila e mayre moƴƴa waaleykum salam ka jaamiu e ka duɗal ko so tawi ardoya e doyi ma so tawi ko forcé adda e ma kono aroye de wallahi no woodi ka duuɓi on tigi ɗin fewndoto e alhaali makko on ka fewndoto par ce que taw a tawa e ma ara ko fiyongo mo keeciɗa on aduna yiɗa mawɗo yiɗa ronkuɗo yiɗa kaanuɗo yiɗa mo ala mbuuɗi tawi noon keɓal luttata cellal luttata ngari luttata aduna noon wiɗen o yiɗamo maraɗiɗo so tigi noon tawi ko nde o naɓide aduna ha tawi o buɓɓoyke o rekkila noon o innamo artude o tawata men ga ka jaami o ka remplace heɓoroyde watta neyila donc haray on tigi yo geru no woniri noon sikke o ala ɓeeɗo fof mo no reeni e geeco ɗo walla no reeni ko yimɓe fulɓe moƴƴuɓe iwdi moƴƴuɓe tun jooɗi ɗon la sakka fi zali haray koyo en geru en fam arten ka l'islam ko ɗum ɗo woni ko luttata wallahi ko ɗum woni ko ne'ira ɗen ko ɗum woni ko mawɓe meɗen tawruɗen ɓe ko ɗum woni ko tawruɗen mawɓe meɗen hakkunde men ɗo ni miɗo anndi ɗo waɗanɓe mawɓe muɗum ɗo visa ɓe ari Belgique ko yontere ɓe waɗɗon ɓe fesi ɓe wi ɓe hootay ɓe fesi ɓe wi yo Allah danduɓe bakkati ko ɓe ar ɗo ko hiɓe aani ko ɓe landetoyte ko fof ko ɓuri maɓɓirɗe koko ɓe landete ko ɓe tippi Zaventem ka aéroport Belgique ɗo yo ɓe hootu few wallahi miɗo anndi ni suka adduɗo yummo mum ɗo kanko mo welti o heɓi galle mo ñawdi suudu addi biro makko joni fiyoɓe foto ɓe ari ɗo ɓe geri ɓenni nene nattan o jaɓani o soka ɓe ɗon o yahgode ɓe feetino wallahi e nde ko ɓiɓɓe yahan ɗo o fiyoɓe moccuɓe ko jinna nangi ɓeni jinna nangaɓe ko natteɓe o yasi ɓe dikkata ɓe nattino ɓe ɓuttino ɗo on faami ɓen ko yimɓe moƴƴuɓe wallahi tawayɓe hino andi wuuri maayayi ko ɗo acceten piiji ɗin ɗo haray hulen Allah komi sakkitoto on wiide jogitoɗen l'islam meɗen jogitoɗen diina meɗen ka jogitoɗen jikku moƴƴo teddinen karama koɓe on ɓe hakkude meɗen ɓe haray kala ande dandaɗo naatugol yiide o naada aljanna haray o malama omon zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faza wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur ngurdal adna wonani sina hodo e jamfa mi wona ko abazaydi saruji sakkitori kon deftere makko nden ka almagama o wi fayama fazal muttaqi wa ribha abdin qad wuqi su al hisabil mubiqi wa ya khasarata man baha wa man ta'adda wa taha wa shabba niran al waha fi mat'amin aw matma'i فيا من عليه المتكل قد زاد ما بي من وجل لما اجترحت من زلل في أمري المضيق
warham bukahul munsajim fa anta awla man rahim wa khayra mad'uwin du'i skarani on necessity on firundi simi jonta micro o yi fayama fazal muttaqi malal wonani kala hulɗo Allah golli ko moƴƴi wa ribha abdin qad wugi malal e gañagol wodani kala neɗɗo dandaɗo su al hisabil mubigi boni hasbore halkayde nde onno mo malama kala daroyɗo nde ñande wa hawla yawmil fazai e kulol ñande dalngal kala dandaɗo nde ñande tawi amɓe wi a gañiɗo a hulla haray amalama o wi noon he faya hasarata man baha e perdi wonande on bewɗo wa man ta'adda wa taha e on dartiɗo jaggiti waɗi boneji ɗin fof wa shabba niranil waha o huɓɓi yiite bewre e yawagol yimɓe ɓe fi matma'in aw matma'i o jokki mbeɗeɗe mana wonki e nderarako tun e ñamugol tun wattana liila o wi yaman alayhil muttakal ko ayyo Allah yowiteteɗo e mum yenta fota gad zada ma bi min wajal o wi ɓandu andu musila ndi magi tarahtu min zalal sabu komi wanno ko mbawɗo mi andi tippeji ɗi ɗum noon faghfir li abdi mujtarin yaafo ngel jiya ngel ma bonnu ngel piiji warham bukahul munsajim yurmina gonɗi makko ɗin e ko girriti ko fa anta awla man rahim ko an woni ɓurɗo moƴƴude yurminayɗo wa hayra mad'uwin du'i to an woni ɓurɗo moƴƴude e toreteɗo ɗum noon en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo yurmi en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo tabintin en l'islam en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo hollu en rôle hombo wawde wuuridirde ɗo e ɓeɓe wana julɓe yo hollu en ko rôle hombo wuuridirten hakkunde meɗen ɗo comme julɓe yo hollu en ko honno woniri haqqeji hakkunde meɗen e wonki meɗen ki yo tabintin en l'islam o yo Allah dandu e murtugol e murtiregol en torki Allah subhanahu wa ta'ala mawɓe meɗen ɓe fof yo Allah ɓeydan ɓe duuɓe e cellal ngu mbatu ɗo yo Allah taw hara ko mbatu yaafango yo Allah dandu en tawde en landitoyde hay e hunde Allah ko an mari yaafagol yaafa men dendagal ko men bonni aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin وما كان هناك من خطأ فمني وما كان هناك من ثواب فمن الله واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. جزا الله الأخ الفاضل أستاذ أحمد با خير الجزاء وجعل جزاء هذه الكلمات هذه المحاضرة المنيرة المملوءة بالعلم النافع أن يجعل جزاء هذا في ميزان حسناته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وكما أسأله جل في علاه أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. هاي مصيبة تدوبة إنني دو يوتره rabbiɗude wonnude e nafoore miɗo toro o Allah jo mawɗo ɓantuɗo kammuli jeɗɗi fawidiri o jokkinaari tugalal ngal hiɗe renti o weƴƴiti leyɗele jeɗɗi o fawidiri e yi'aari ko fempiri ɗum ɗo o newnani en accitugol fiyakuuji aduna ɗin fuu moɓidira en e nder ndu suudu ɗo no moɓidiri en ɗo ni ya rabbal ibad yo moɓidiro en ni kadi gaɗa sirate wondude e yaafede. mi toriki Allah ko ko ɓe yewti ɗo nde yewtude hewnde gandal e nafooji konngudi fanɗuɗi yo ɓe Allah waɗu joddi ɗum ɗo kamandakkewal maɓɓe moƴƴal ñande tawata jawdi e ɓiɗɗo nafata sina on arduɗo ka Allah e ɓernde hisude e shirk. yo Allah waɗa min e onon heytiɓe nde yewtere ɗo ɓe yimɓe heɗitotoɓe yewtere ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude yewtere nden kon ɓe nafitora. yo Allah waɗu ɗum ɗo hara ko sahu ko okkoyi e jannatul firdawsi laala. ɓaawo ɗum ɗo musidɓe taalik ala hay hunde ko mi waɗa ɗo ko wiyete taalik ko so tawi faljere woni
e nder yewtere nden on tigi andintina ma taali kan no waɗe toɓɓere ɓurde e himmude e nder ko yewtano min ko ɗum ɗon mi yewtata seeɗa ko ɓe yewti en ɗo ko ɓuri e himmude toon ɓe yeetike wondema ko tagiraɗen ko fiye waw rewol Allah hadafu on objectif principal noon ko addi en e hoore o aduna ko fiye rew Allah kala noon ko wawɗa naɓidude e dewal Allah ngal hara hina ko lundi Allah e nelaɗon fa jais hara ɗum hino dagi kala noon ko wawata yaarude e ɗum ɗon haray tigi tigi ɗum ɗon famam no on ɗum ɗon haray hino haɗa joni noon mi andintina toɓɓere wotere e nder ko ɓe yewti ɗo kon yo on tigi anditu woni juulirdaje e ɗi bayanaji e ɗi darsuji wo sa adorani wo a sakkitorayde ko si a aray ga hare jam hiɗa yiɗi e si a aray ga hara ko addaɗo Cheikh Abdul Hamid Kisk rahimahullah o wi wo wa minan nasi allazina la ya'tuna almasajida liyusallu walakin liyusalla alayhim wono tawa e yimɓe ɓen e julɓe ɓen woɓe yahatade ka juulirde fiyoɓe juulu kono nde ɓe yiya ka juulirde wo ko fiyoɓe juule ta goto accu harande inna naɓen mo ka juulirde wo ko fiyoɓe juule enen ɗo fof koye sukaɓe miɗo weltorani alman ɗo hunde wotere ko serde ka ɓeɗe Belgique a naata juulirde hande heewa ndawa mawɓe ɓen a ɓurata hirde ɓe jowomaɓe jeego ko luttugo fof ko sukaɓe ɗum ɗo ko ni'matu min Allah wallahi ko nemani nema molla ndaari nder juulirde nde inneteɓe ɓurɓe wonde mawɓe ɓen alman ɗo ara enen ko ɓe woni sukaɓe ka meɗen toon neɗa sallam hiɓe makile e nder yimɓe jeeɗɗo ɓe Allah ɗowdinoyta ka ley ɗowdi arsi makko ñande tawata mo beeno mapude e hoore mum yi'a nene ma doga yi'a baben ma doga yi'a ɓeygu ma e ɓiɗɗo ma doga a faalaka yidde hay goto e maɓɓe Allah suɓoyay ɗon jeeɗɗo ɓe winna onon are ɗo wonon ka ley ɗowdi arsi an ɗo sonja e nangue e nguli hewtata on ɗo ɗo tawa e ɓen jeeɗɗoɓe wa shabun nasha'a fi ibadatillah paykum suka mawnukum e nder dewal Allah subhanahu wa ta'ala lareɗo onon ko sukaɓe hino président moɗon on ɗo suka ƴetto sukaɓen kadi nela sesana ko maaki komin nula e nder Makka nela mari duuɓi 40 woɗi duuɓi 40 ara woni ko wiyete ko rajul o woni gorko ɓe inni o ko mawɓe ɓen soñjunolan e nder Makka ko sukaɓe wonno ko tambitilan wallila fino dina l'islam sakitora أول سفير في تاريخ الإسلام هو مصعب بن عمير رضي الله عنه وكان عمره آنذاك 14 سنة. Premier ambassadeur e nder histoire l'islam o fof ko suka wiyeteɗo Mus'ab bun Umayr hay ko jogi fewndo on sayi ko 14 ans duuɓi sappo e nena sallam imminimo comme ambassadeur o yew Madinatul Munawwara 14 ans ndarene kadi jooɗi ɓen ɗo fof wonɓe wañaade waɗat ɓe yewtere nden ɗo ko char wallahi ko sukani ko fewndo ɗo goɗɗo haali tambitagol l'islam ko fewndo ɗo goɗɗo haali tambitagol dogide e l'islam fewndo ɗo hay ayɓe men ɓen hino haton jini e meɗen wano meɗen Belgique to mi anda fi alman ɗo sa ini yiɗa faala adude ɓeygure ɓande ɓeynanoɓe debbo ɓe addatamo ɓiɓɓe ɓe sa présente ɓe noga ɓe vérifie fo tawi ko ɓiɓɓa fo ɓe adday ko giggolma hara wallahi la giggolma ko ɓiɓɓe ɓe woni koɓe besoin e muɗum sa hetti ɓiɗɗo goɗɗo sa hendike ɓiɗɗo hara hendike baɗo sa hendike ɓeygo goɗɗo hara hendike mo ɓiɗɗo on ko samaratul qalb ko ɗum woni piindi ɓernde nden sa hendike ɗum ɗon hara hendike bani adama joni noon enen ɗo koye sukaɓe fewndo aduna on no faala en Allah hino faala en julɓen kadi hino faala en wata en accu noon ha aduna on hayka en sinnoɗen noon e yiltoto ko Allah subhanahu wa ta'ala yehe fewndo ɗo dewal paykun no yiɗaka Allah ɓuri dewal mawɗo fiyonno paykun ko faggitaki bakkatuji buyi ko watta sabu ko ukkoyemo nder yite jahannam goɗɗo anda ko honde o mayata ta habbo gari ko tuma innuɗa ko tuma mi woni mawɗo o simi rewa Allah ɗum ko khata sa yimmi ke ɗo ko toɓɓe ɓe yewtin ɗo fi yewgol hajju Makka ko golle suka yaha to ngara kala ko nelaɗo memuno a memira e jungo ma nañugol ko sappagol
so nani yon kala ko be na sonti waawata heɓde feere yo sappo maayo memo asgara ɓe a nawi si tawi ko a suka yehi to kala ka nelaaɗo darino memino waɗi an kay ko ɗo yahata daroɗa waɗa ko suka yagal ngal watta ɗum ɗon e to arta ga itten kadi hunde wotere ka haqqille meɗen a fewndo miɗo jokki piiji goo ko ɗum haɗi mi ara ka juulirde la allah ko moƴƴo ko ini e suratul qariya ko ini fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishati radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya golleji ɗin ko pesoyteɗi ko aya laɓaɗo ni wonande tentinene wonɓe wurde ɗoɓe a bonni ɗum ɗa e to moƴƴina ɗum ɗa ƴettoye moƴƴi ɗi yowe ɗo ƴette kadi bonɗi ɗi yowe ɗo toroɗa allah har ko moƴƴi ɗi woni ko jijji kono nela rasul sallam maki kullu ibnu adam kala ɓingel adama ko hatta o waddimo kadi ala siratil mubalagha ko heewu ɗum faljugol waɗugol bakkatuji waɗa pus kono waddi yeeso ɗo wa khayrul khatta'ina tawwabun ko ɓuri moƴƴude e faljeɓe ɓen fof ko faljeɗo ha gayna alna falji yiɗta kadi tuubo o rutto ko allah subhanahu wa ta'ala neɗɗo fodde mo faljude o tuuba o rutto dammugal tuubo yeeso kam take mo allah subhanahu wa ta'ala ko yafoto ɗum yo allah hawtiti en fof meɗen o yaafo en o waɗa en fof meɗen hara koye jeeyaɓe yimɓe aljanna ɓe darnira yewterande ka taali ko ɓe aya ko ɓe fuɗɗino on wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa probléme o fof ko ɗo wa naha nafsa anil hawa o haƴi wonki makko kin e mbeleɗe makki fuɗɗori hon ɗum juuloygol subaka ko hatta juuloya ko mbeleɗe ɗanagol ko hatta goɗɗo itta zakka ko mbeleɗe yiɗugol jawdi boyi allah no innuma e nder mbuuɗi wulore 1000 € ko 25 best o faala ɗon luttuɗɗi fof ko an jeeyi inna si ɗiɗo e wiɗo hara mbiɗon timmayi ko na ko mbeleɗe wonki o innuma kadi hoorugol ngol ko ya hooru ɓe yewti hen ɗo hoorugol tene ko hoora alkamisa baraji no woodi e muɗum hoora 13 14 15 kala lewru balɗe tati hoorata e nder lewru haraɗa mari baraji hooruɗo lewru timmuɗo ko ɗum hatta waɗa ɗum ɗo ko yiɗugol ñaamugol yiɗugol tuuyoji yiɗugol mbeleɗe aduna ko ɗum goɗɗo hatta hajjoya feccere ɗo si vérifiama ɗo hara jogii cuuɗi 10 parcelle ji 10 lambanje kosa kaɓele sonfonia alaka jogaki kono so innama ɗo wi ɗo 3000 € o yaha o hajjoya o hajju sattina ɓeɗo waɗire ɗum commerce ko wana han nafsa ko mbeleɗe wonki kono si innama ɗo joni terrain vide hara ko huuɗo tu woni e makko wallahi har hay birikiri ala e makko si ɓe innima ɗo ko 150 millions ɓenna ko lambaji ɓine heeɗon ko place moƴƴo ka takkot rawwal kadi a ñawnoto ɗo yoɓira seeɗa seeɗa ha hennoɗa on terrain aussi ɗo hari ko honɗum kadi wallidira seeɗa seeɗa ha toddoya farilla o ko wallahi summa wallahi a mayata ɗo allah landoyama ko honɗum hanno darna suudu kono sa darni ɗo duplex ndu 150 millions de francs guinéen a tawoyi allah hajjoyaade allah lannotoma ko fiyo ɗum hanno hajjoya mo beeno yo etan hoore mum biyenji ɗi jogiɗa ɗin ko jelu bonta majji fof woni ko hawrata yawgol ɗo makka tottoya farilla on ko jelu hawrata hay wakkilagol yaaka suuma e ɗo joni waɗoya umra haren ko sattani jama hono ɓeɗon hino organise ude ɗo hitande ɓe hitande woɗi yaade ittaɓe ɗo mointere 2000 € immoɗa yaha waɗoya umra juuroɗa ɓurɗo wonno moƴƴude tagge fo yiya hino mouhammad ka belna hino aboubacar hino oumar hino aicha hino ɓeɗo fof ko wattina sabu ɓuuri ko gunni ittuɗa haraɗa añani ɗum ɗon hoorema ɗum ɗon fof ko honɗum ko wana han nafsa o a haɗari wonki makin e mbeleɗe e toyoji joni noon wa amma man khafa maqama rabbihi wana han nafsa anil hawa a haɗi wonki makin noon fof ko honɗum wonoyta résultat o fa innal jannata hiya al mawa haray ko aljanna wonoyta werde maɗa sa wakkilike ko komba molanaɗo noon kala ko fokkiɗɗa waɗugol e moƴƴere wonki kiginɗa wata waɗu siko yimmagol nono ɗo no ani wano algol ɗo joni woɓɓe tappiɗo ko fande o 300 kilométre sewti ɗo wonki kin ko innayma a di lundi o vendredi hiɗa gollude hande fof to seeɗa fotna wonki ɗum kono baraji ko heɓuɗa ɗo kon no wawonne kosaki nder hitande fof a heɓata baraji sima ko arɗa ɗo ko hayɗa joɗɗa ɗo heɗiɗa nde yewtere ɗo kon ɗo ka natunoɗa ɗo allah no itti malaikaɓe ɓuri malaikaɓe guluje 6000 ɓen fewn ɗo no ari no tawti en ɗo hiɓe weƴƴiti gabitanji maɓɓe ɗin naga hoore tabiji ɗe woni ko jooɗi ɗen
koye hoore gabitanji malaikaɓe tedduɓe ɗum nelaɗo sa sallam maaki wa majtama qawmun fi baytin min buyutillah wo moɓodiraari yimɓe suudu jeyaɗo e cuuɗi allah hiɓe jandidira deftere allah nde illa nazalat alayhim sakina allah tippina deƴere wa haffatuhumul malaika malaika ara anturaɓe ɗon huuɓitaɓe wa zakarahum llahu fi man inda allah moɓidira malaika kadi fof ina daareɓe jeeyaɓe an ɗo daareɓe o mantora en dow gani ɓen acciti golleji mum fof ɓeɗo yuri liége woɓɓe ɗo yuri bruxelles woɓɓe ɗo yuri ɗo cayɓe en fof hewti ɗo fi nangol yewtere l'islam fi ko tagiraɗa bon allah inna kono yo malaikati mi waɗi o seede anni qad ghafartu lahum wondema min o mi yaafike ɓeɗo fof yo allah waɗe jaaɓe ɓe yaafaɓe ɗon mi toriki allah subhanahu wa taala yo allah moɓidiro e ni ka wonde yaafede kala wonɗo ɗo no nawnima no nawnira yo allah ndikkimo ndikkinanamo kala jogui ɗo ande sohla yo allah ittanmo toriki allah subhanahu wa taala o nokkuɗo yo allah waɗ barke e makko ɓe organise ɓe kadi ha ɗum ɗo wawi latade toriki allah kala moƴƴere ko heeɓi e muɗum yo allah o yoɓirɓe ɗum ɗo ka ɓeygureji maɓɓe kadi wona sabu kadi ko hokkiɓe aljanna wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Aɗa question ji ɗi kadi hewti question réponse ji ɗi haɗa oustage ɗi no jindude nder ga aɗa hiɗen tonnimo ɗo seeɗa si tawi woni o gayniɗo o waɗen question réponse aɗa haɓɓoɗen question ji ɗi no ala aray bismillahi rahmani rahim haɗay aɗo question ji ɗin arde mi yiɗo taaligue seeɗa ko hana waɗede fi programme nokku mo wonɗen ɗo ɗon e mum c'est ndiri juulirde nden ɗo buye meɗen seeditike o image yaltinaɗo ɗo joni e fof yiwɗen mum ɗo e nder yewtere oustad ahmad nden ɓe yewtiga kadi fi o nokku mo wonɗen e muɗum ɗo hiɗen jogui plein sécurité leydi ka wonɗen ɗo so yiyen ɗo fof wawi moɓodirde ɗo joni cokko alari landi en hay e hunde ko ɓay kaydiji boyi rekilama si ɓe jaaɓi e moɓodir ɗo ɓen doguɓe fi ɗum ɗon yo allah on anditanɓe hay si tawi enen en anditanari ɓe fi honɗum bani adama fuɗɗori ni wonɗo e wonde ɗo komi dulluɗo ko allah ɗon yewti ɗum o inni innal insana li rabbihi lakanut bani adama wonande du joni makko ko o dulluɗo ko allah waɗani en kon e wata andude ko jelu e wata mo yoɓitude en dullani allah ko bani adama ɗimmo meɗen ronketen dullande haray woɓɓe dogude ɓen yoɓe gollir sabi allah wata ɓe habbo joddi ga subhanahu wa taala wata ɓe habbo joddi afan e juuɗe bani adama yoɓe habbo joddi ɗin e juuɗe subhanahu wa taala haray ko hikki ɗon ɗe golle ko woni feƴƴude ɗo o bayana organise aɗo ɗo wonga mi nanayi alaji souleymane bruxelles hiɓe yewta e ko yewtere luggude seeɗa wosi goɗɗo itti kofude mum itti doloke mum yuppi tuuba mum ha laaɓi fof o feƴƴi o waalike wowo goɗɗo haɓɓi tuuba mum man dari ka yaasi waɗi si woɗa feƴƴi waali sina ɗum wawata wonde ndew ka meɗen wano lagine si goɗɗo fuɗɗike hewti kam waalo ko sukirta kon tunta waray ko fanɗi o inerde tan haray o sukkude bogoroje sokira ɗo sokira ɗo sokira ɗo sokke filotiji ɗin fof o andi yo allah dandu yiite immade nder toon ndemo gayna sottude ɗum arewma yiga joni noon daare ɗo goɗɗo natani waɗgol baka ko palak simple ni pet a hiɓɓay gal ɗum feƴƴa waloɗa sécurité no woodi ɗum ɗo wiyete sécurité o jigi joni noon wonɓe saabu ha wawɗen moɓade ɗo ɓen ɓen kam ɓe heeɓi ko allah subahanahu wa taala on wiwno kon e ɗengal nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam man bana lillahi masjidan bana llahu lahu baytan fil janna mo woni sabu ha juulirde darike na ya darnude antu oto wata darde ɗum ɗo fof wonu sabu adda feere nde wakkinoɗa ƴetta risque ji ɗin kaydiji ma ɗin tañji ma ɗin jawdi ma ɗin feere ma nde noddugol téléphone ji fof ha hunde nden nde marsa ara wonima hanɗo allah juulirde joni noon ɓen waɗuɓe ɗum ɗo fof ko ɗum waɗi si yowden moɓade ɗo si tawi ari hande ɗo tawi kaydiji no manquno e suusata no wondugol ɗo e fof ko innayno ɗen bon habboɗen taw seeɗa ha timma joni noon enen ɓe luttuɓe ɗo watta en eto hande kadi ɓerden nden moƴƴere ɗo mo be meɗen yo etengel ma wona e nder ɗum ɗo o nokku mo wonɗen ɗo hay si tawi ko mbuɗu goto enniro wata yaltuɗo accari ɗo enniro goto inna ɗum ɗo min kadi mi anniyike oɗo yo won fiide juulirde ɗo
fodde ɗo hino janngede koko waɗodira ɗo fof ko yimɓe nafidoroyi koko wona jangue ɗo koɓe yaltanani en ko fayɓe woni janngude hunjo Qur'an si tawi goɗɗo janni erot ɗo ɓayku mawnu kun ɗo ha ɗum hunjanoy ken ɗo suratul najmi ko wallahi haray batte waɗi surtout no wona ko nanete almanga ɓeɗo ga fokkitiri ka pelle dow to awa andi yaka dantari hino ga kadi harana pelle on andi ɗum ɗo ko wonti yii ɗum ɗo ko goɗɗo ino joni oɗo ko alma woni ittey ka hoore ma ngoya miijo bongo hara yimɓe fof wawata moƴƴitude kono yimɓe fof kay wawata ɓoliɗude kadi ka moƴƴuɓe woodi o haray bomɓe hino toon ka bomɓe woodi o kadi haray moƴƴuɓe hino toon fiyon ɗum ko Allah o woniri ka Qur'an ko woni la amla anna ko jahannam ko ngeen ɗo woni ko heewoyta wona aljanna o joni noon enen ɗo fof en ari e yii ɗum ɗo mo ɓeende hino yalta ɗo yo accu ɗo ko foti ko fodayɗo foti ko jogiiɗo ƴetta waɗa foti ko waɗoyeyɗo ñande o kono yaadu ɗo Allah hino rewede ɗo o nokku ɗo o seeditanoytoma yawmal qiyama wayna kaarijo arɗo ñalade kaari o juuli ɗo ɓe weƴƴituɓe ɗi tapiji ɗo penti ɗum ɗo waɗi courant lewru be lewru ɓe yowaɗa yo financement ɗo fof yoɓe ɗo ɓeɗo ɓe heeɓi ko wiyete to sadaqatun jariya sadaka ilowo dogowo bani adama noon komi darnirta yewtere ande ɗo garen ka lande enen ɗo fof ñande goo o aduna o weetuno tawi goto e meɗen enen ɗo e wodaka e hoore aduna hay goto e meɗen garani ñande goo kadi weetay kadi hara enen ɗo fof goto e men wodaka haray fof meɗen kadi e yeeyi si tawi noon fof hara en yahoyi nden ñande golleji meɗen ɗin fof haray darike si wona piiji tati ko rundela sallah sallam maaki isa mata al insanu inqata amaluhu illa min thalathin si neɗɗo waalike maayi yo andu golleji makko ɗin fof darike si wona piiji tati ɓeɗon heewi andintingol mo ɓe yo ɗaɓɓu ka fotoyo so yi goɗɗo no doga ɗo joni fi heɓugol cuurum ka meɗen heɓugol magasin ji ka meɗen heɓugol oto ka meɗen ko ñande tawaka ɗo boni wo hara sa hewtitoyi hino woodi ka naata hara yoɓata luwaye hino woodi ka luwaye yoɓe hara tigi tigi on no woodi ko ñaama no woodi oto wara ko jindira sa ha to jini e muɗum ɗo kadi noon est ce que mo be meɗen anditi wondema ñande goo sa maayi hara golleji ɗin fof darike ko luttanayma wo hara daraki o wo ko piiji tati eto heɓaɗi tati no maaɗi ɗiɗi ma ko fanɗi o heɓa gotuɓe majji sadaqatun jariya sadaka ilowo ɓe sincuɓe ɗe juule ɗe ɗo hay so tawi maɓɓe ɓe fof maɓɓe ɓe maayi ɗo joni ɗo no rewede hande ka ɗum ɗo no yoni ko okkoyɓe aljanna ɗiɗi on aw ilmun yuntafaw bihi ma gandal ngal jannguɗa jannuɗa hara no nafitorede ɗum ɗon ɓe yewtien ɗo fi imam malik rahimahullah oɗo no wakkilorno hande kadi mo waɗi deftere mo wafta imam malik nden deftere ɗo hino yonanimo ko woni sabu okkoye mo jannatul firdausil ala fewno windi deftere nden laaminoɗo on sayi woɓe windi ko haroun rachid woɓɓe windi ko abdoul malik bun mourwan goto e ɗamɓe laaminoɓe fewno dawla umawiya ɓay ɓe daari deftere nden amir o mo wino joni o impose e nde deftere ɗo e hoore julɓe fop hara ko ndeɗo pete woni ko jangete kono imam malik ɓay ko fi allah wonno ko waɗirno o jaɓano o inni o waye o inni wo raayu an on wonde mo hawrodira e sawaba wonde kadi mo hawrodira e faljere goɗɗo ko kadi raayu makko on no hawrodiroya e sawaba no hawrodira kadi e faljere kono sa sokiɗo joni jamɓe yimɓe ɓe wakkilota ko hande kadi janggo gongol si wonno hara ko nden noon tun e heɓata no ndeya defte luttude hande kadi si tawi ko neɗɗo falloɗo wiyete ɗum a shuhra lollugol andegol titre yo mante o ineno bon joni hara mi jaɓiɗo mi weltori kadi ko deftere maliki ɗen pete woni ko jangete kono jaɓano ɗum ɗo neɗɗo fof neɗɗo hiɗa hawrodira e sawaba wonde kadi ɗa hawrodira e khata ko ɗum si ɓeni hayrul kullu bnu adama khatta wa hayrul khatta'ina tawwabun sa fanƴi kadi e yiya fanƴi ko ya rutto kadi allah no yiɗi sifa ɓen fanƴe ɗo ha gayna yilto kadi ruttoy ko fanƴi ko enen ɗo fof mo be meɗe weltori o nokkuɗo mi toro allah kadi ko weltani ɗe ɓe konko ɓuuri moƴƴude fof ko allah weltantoɓe ko yo allah weltanoɓe mi toriki allah subhanahu wa taala o waɗiri ɗum ɗo lillah yo allah andita ko ñande tawata wawana hoore moɗon tammum kum e ko luttata ɓaawo ma ko ɓiɗɗo ma moƴƴo on si tawi hara hande ka ene yimo dinul islam ɗiɗo tati ɗon ɗi wonay noon ka juulirde ɗo sadaka jaariya o si goɗɗo ini ɗo joni yoɓi fi courant facture lewru ma e ɗotoyna mom facture courant on e ndiyam ndu lewru o mi ƴettani en baraji kala ko rewa ɗo andu e tawi ka mandake ma moƴƴa pay kugal ñettoye adde ɗo hara ko wawata hay alifu mbawu oustage en gerda e makkum ɗo ha hunjo hurum fajere
ɓe gerda e makko ɗo kadi ha o hunjo fatiha ɓay o hunjiɗo najumi ɗo fewno arno ɗo haɗo wawata alif mbaw korto karta waɗa ɗo ha hewtoya toon on ustage jo etiɗo ha kumpay ko hunji ɗum ɗo ko oɗo ɓuuri moƴƴude e yimɓe ɓe fof ala lisani nabi sallllahu alayhi wa sallam eɗen gallenaɗo koye maki hayrukum ko ɓuuri moƴƴude e moɗon mum fof man ta'allama alquran kon etiɗo jangi qur'an ha faami wa allamahu o andini nde goɗɗo go kadi ɗum noon kay watte ka juulirde ɗo kadi andingol ɓe ɗo kadi aw ilmun yuntafaw bihi ara ɓe ɗo ɓe ɗaɓɓiroyɓe gande nokkeli ɓen fof kadi ɓen kadi ari hewtiɗo no andinde yimɓe ɓen kadi ɓen no kay ko baraji wodani ɓen aɗum mi darrude yewtere anden ɓe ceernoɓe ɗo ɓe hayni ɗon ɗo cheikh abdourahmane ɗo ɓeɗo ko kotiraɓe amen ka gandal ko kotiraɓe amen kadi ka duuɓi komin ari nder leydi Égypte min hewti toon ɓeɗo ko toon men tawnoɓe ko kamɓe woni ko werni men kamɓe woni ko jaɓɓi men ko kamɓe woni ko holli men laawol ngol ko honno sa hewti démarche ko watta ko ha gayna hettude droit ji maɗin fof haray ko ɓeɗo holluno men laamini kadi miɗo toronoɓe du'a kadi miɗo toro Allah golle ko ɓe yihi ɓe wadde ɗo ko inchallah miɗo toro Allah waɗa Allah ko bonnu haray mi darona yewtere anden mi turike subhanahu wa taala on kala jogiiɗo sohla e meɗen yo Allah ittamo sohla o ittanamo andene turike rabbude maɗon no mowɓoɗen ɗoni Allah waɗa goto yaltiti ɗo e bakka to yalla taw haray fof meɗen e rendinama naata ko yiite jahannama haray suumaye ko sabbuɗo suumaye wonɗen e muɗum ɗo mi turiki Allah subhanahu wa taala yo Allah tawni en suumaye so tawni en suumaye yo Allah ko en doole e jemɓe fi wawgol daragol hoore suumaye kadi naafa suumaye kadi o jaɓanay ko waɗɗen e muɗum ko kadi wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin haray o beetorama yo waɗu hay so tawi ko huuɗo goto fii ko taw e jam hay so tawi ko en nero goto waɗu an kadi waɗana hoore maɗa fii du suudu Allah ɗo si feƴƴama no joni ko ɓe hoota ka suudu mum waaloyo ko ɓe waaloyo ɗumta ɗo hay goto waalata ga fii holɗo ɗo Allah jeeyi toriki Allah subhanahu wa taala yo Allah hokke baraji شاهد لي بافتقاري فلهذا السر أدعو في يساري